Okay, so we wanted to start. What we plan to do in the next few weeks is to put a Bible timeline on the wall behind us. من پیشنهاد دادم بهش که یه کلاسی رو شروع کنه که ممکنه چندین هفته طول بکشه و حالا نظر بیارید بدید راجع به کلاس اگر دوست دارید راجع به مبحث خاصی حرف زده بشه. ولی ما احساس کردم خیلی داریم وارد یه سری جزئیات میشیم و غافل از یه سری کلیات میم. به عنوان مثال کسی میدونه یوشع کی بوده؟ چی کار کرد؟ کتابش راجع به چیه؟ کسی میدونه چرا داوود انقدر ناله کرده تو مزامیر؟ چرا؟ راجع به روث و ایستر کسی میدونه؟ چی میدونی؟ راجع به سموئل؟ خب فقط تو ظاهرا نه منظور این که چیزی که من تصمیم گرفتم ازشون خواستم اینه که یه تایملاین درست کنیم، یه بازه زمانی قراره بزنیم اینجا. کاغذ پیدا نکردن امروز. شروع میکنیم از پیدایش تا مکاشفه و شروع میکنیم شخصیت ها رو جاگذاری میکنیم و هر کی میتونه بیاد مرور کنه که ببینه ایستر کجای تاریخ بود، سموئل کجا بود و چه اتفاقاتی چون ما بدون تعارف روزانه‌مون رو نمیخونیم و تعارف هم نداریم. حالا اگه کسی میخونه دستش درد نکنه، اما غافلیم از عهد عتیق و اتفاقاتی که افتاده که چی شد سموئل اومد بعدش چرا خدا دیگه داور براشون نفرستاد، چی شد که اسرائیل به دو قسم Mother and a daughter-in-law. و این یه داستان عشق بین مادر شوهر و عروس. Between a husband and a wife. بین شوهر و همسر. But really it's about a stranger being able to have a hope for the future. ولی در دلش مهمش اینه که راجع به یه غریبه است که میتونه امید پیدا کنه به آینده. Does anybody know where Ruth, what nationality she was? ملیت روت کی بوده؟ کسی میدونه؟ Oh, good. Let's read. Okay. So let's chapter 1. Ruth, chapter 1. کتاب روت. And we'll read chapter 1 verse 1 to 5. آیه 1 تا 5. We need to make a note of the people's names in this story. نیاز داریم یه نوتی بردارید از اسمایی که اینجا هست. Some of the names are quite difficult to remember, but it will be very helpful for us to understand the چون whole اسمای story. زر سخته یادآوری چون بعداً دوباره میان تو داستان. Okay, so shall we read verse 1 to 5? در ایامی که داوران حکم می‌راندند در سرزمین اسرائیل قحطی شد. پس مردی از بیت لحم یهودا با همسر و 2 پسرش به دیار موائب رفت تا در آنجا قربت گزیند. نام آن مرد الیملک و نام همسرش نعومی بود و پسرانش محلون و کلیون نام داشتند. ایشان افراطیانی از بیت لحم یهودا بودند. پس ایشان به دیار موآب رفته در آنجا ماندند. اما الیملک شوهر نعومی درگذشت و او با 2 پسرش باقی ماند. آن پسران زنان موآبی برای خود گرفتند که نام یکی اورپا و نام دیگری روت بود. ایشان نزدیک به 10 سال در آنجا زندگی کرد. اما هر دوی آنان یعنی محلون و کلیون نیز جان سپردند. بدین سان آن زن بدون شوهر و 2 پسرش باقی ماند. Okay, thank you. So first question is, who was the king of Israel at this time? کی پادشاه اسرائیل بوده در این زمان؟ پادشاه وجود نداشته. No king. Okay, why not? چرا؟ چون خدا داور فرستاده. Because God sent some Judges, yes. In fact, if we look in the previous book, Judges chapter 21, and the very last verse, یه صفحه بیاید عقب. آیه 21 داوران. verse 25, can we just read آیه verse 25 25? آخرین آیه. Arzu. در آن روزگار پادشاهی در اسرائیل نبود و هر کس هر آنچه در نظرش پسند می‌آمد می‌کرد.
Okay, so how would you describe the nation of Israel without a king? A good thing or a bad thing? خوبه. چجوری میشه اینو تشریحش کرد که اسرائیل بدون پادشاه بوده؟ خوبه یا بده؟ No, it's bad because Okay, why? چرا بده؟ Chera. We read here in the last phrase that anyone do anything he does. Okay, wasn't that freedom? Wasn't that free choice? Wasn't that democracy? آیا این دموکراسی و آزادی نیست؟ خود دموکراسی با بر اساس اساسنامه باشه. خاطر هم خدا داور گذاشت. We don't believe in democracy. Good. But why was it a bad thing? You're right. چرا بده؟ Democracy. خدا فقط میتونه حکم کنه. Because God only can judge. Yes, and men and women left to themselves will only do selfish things and look after themselves. و همینطوری که آخرش هم خوندیم به خاطر اینکه همه خودشونو ول کرده بودن به هر کاری که دلشون می‌خواست انجام میدن. کارهای خودخواهانه انجام میدن. Now, what was the situation in verse 1 of chapter 1? There was a problem in Israel. What was it? مشکلی که در اسرائیل بود چی بود در زمان روت؟ Famine. Yeah. So, when we read about famine in the Bible, what's going to happen to the people who are facing famine? وقتی راجع به قحطی در کتاب مقدس میخونیم انسانایی که با قحطی روبروان تو اون زمان با چی قرار روبروشن؟ چه اتفاقی؟ Hunger, yes. And if you're hungry, salam, good evening. Hello. Do you want to tell them we're in Ruth chapter 1? بچه‌ها بیاید به کتاب روت فقط خیلی خلاصه بگم. ما قرار شد کلاً یه اوورویو کلی رو کتاب داشته باشیم. از اول شروع کنیم کتاب‌های مهم، شخصیت‌های مهم رو در بیاریم و راجع بهش صحبت کنیم. الان هم می‌خوایم راجع به شخصیت روت صحبت کنیم، صفحه 333. Thanks. So, if there's a famine in the land and you're going to be hungry, what are you going to do? اگه قحطی بشه و گرسنه باشید چیکار می‌کنید؟ What would be the right thing to do? بهترین کار چیه برای؟ We're looking for saving ourselves. Okay, Run what- away and looking some places to Okay. find food. Find What- some help. Yes. Was that the right thing to do, to go to a different country for food? چیه اون کار درستی که باید بکنیم برای رفتن به یک کشور دیگه برای پیدا کردن غذا چیه؟ Immigrate some move. Yes. Was it the right choice? آیا این انتخاب درسته؟ They have to. Think about the land of Israel. God said it was the land of milk and honey, that God would always look after them. Was it the right thing to go somewhere else? خب اینا تو سرزمینی بودن به اسم اسرائیل که خدا بهشون گفته بوده که در متون که سرزمین شهد و عسله. آیا یعنی قراره برکتش بده، سرزمین وعده بوده. آیا درست بوده که برن؟ خب نه مثلا درست که نبوده. No, it wasn't correct. No. So they should never have left the land of Israel, because what should they have done? Who should they have asked for help? پس چیکار باید میکردن؟ خب درست نبوده که اونجا رو ول کنن. پس از کی کمک میگرفتن؟ God. Pray to God for help. God would, باید دعا میکردن به خدا. because what happens when you leave your land, the land of Israel, God had promised to each family, and you go away, what's going to happen to your land? چون وقتی اون سرزمینی که خدا بهشون وعده داده بود همون اسرائیل رو ول میکنن و میرن جای دیگه چه اتفاقی برای اون سرزمین میفته؟ Yeah, somebody else is going to come and take it. کسی دیگه میاد میگیره دیگه سرزمین. So this was a time of testing. Famine in the Bible always is a test of faith. و این زمان آزمونه دیگه. همیشه قحطی در کتاب مقدس بیانگر آزمونه. آزمون گرفته. If you remember, when there was a famine in the land of Israel in the time of Jacob, they went down into Egypt. و یادتون بیاد زمان یعقوب وقتی قحطی اومد تو سرزمین اسرائیل رفتن به سمت مصر. And that was a mistake because they ended up living in Egypt and worshipping the Egyptian gods. و این یه اشتباه بود چون در نهایتش موندگار شدن تو اسرائیل و بت پرست شدن همشون. I mean, it's easy to say these things, but it's totally understandable that they went looking for food. ولی خب گفتنش راحته. اما موقعی که بخوای بیفتی دنبال غذا بری یه مقداری قابل فهمه این قضیه. So who are the main characters in this story? کیه شخصیت اصلی این داستان؟ روت. No, his mother, her mother-in-law.
To start off with, برای شروع مادر دو تا پسر. نه. mother of two sons. okay, verse 2, آیه 2 we have Elimelech and No. her husband, wife, his wife, Naomi. Okay, And 2 kids. yes, so they have 2 children called مهلون و کلیون. Marlon and Chilion. Or Kilion. Okay, they're 2 males. And where did they go? They didn't stay in Israel? Where did they go? کجا رفتن؟ اسرائیل که نموندن. Verse کجا 2. رفتن؟ Moab. Where's Moab? موآب کجاست؟ Okay, here's the map. I thought so here's Israel. And here's the Red Sea. This is the Mediterranean Sea. دریای مدیترانه، اونم دریای سرخ وسط کوچیکه. And here's Jerusalem. اون اورشلیمه. Where were they from? Where were از کجای Elimelech and Naomi from? از کجای اسرائیل بودن؟ Which city in Israel? اسمش اومد. بیت لحم جایی که عیسی به دنیا آمد. بیت لحم. Bethlehem. Yes. Anybody know what Bethlehem means in معنی Hebrew? بیت لحم میدونید به عبری چیه؟ Beth means house. So when you read Beth, it always means house. And Lehem is the house of bread. bread. The house of bread. خانه نان. خانه نه. خانه برکت. Hanunan. No. Okay. I mean blessing. Yes, bread really. Yeah, bread represents Now, this whole story has a deep meaning. So, Elimelech and Naomi were leaving the house. They were not only leaving Israel; they were leaving the house of bread, where God would give them bread. این give them داستان food. معنی عمیق، خیلی عمیق‌تر از چیزی که تو داستان هست داره. اونها نه تنها اسرائیل رو ول کردن، بلکه یه جای رو به اسم خانه نان رد کردن، یعنی جای برکت رو ولش کردن. And who was born in Bethlehem? کی به بیت لحم به دنیا آمد؟ Jesus. Yes. Okay, the town of David, which we'll come on to later. چون شهر داوود بوده دیگه که بعد. So they went to Moab, and Moab is here, outside of Israel. So they'd have to go across the River Jordan, all this way. So you can pass that around and have a look. بخواید میتونید ببینید که Was Moab هایلایت نارنجی کشته موآب. was Moab a good place to go to? جای خوبی بوده برای رفتن؟ Okay, نه تو داستان Well, اگه ابراهیم و اینا رو خونده we باشید. need to think just a little bit deeper about this story. What actually happened in Moab? In verse 5. آیه 5 که بعد ببینید عمیق‌تر داستان نگاه کنیم چی داره میگذره اصلا. Was it a happy place to live? What happened there in چه verse اتفاقی 5? افتاد تو آیه 5؟ آیه مکان شادیه، خوبه برای زیستن. وقتی شوهرش از دست داد، 2 تا پسرش هم از دست داد. No, she missed her family actually. Her son and her husband. Missed? It means they died. They died. Yeah. So Moab represents the house. It represents the country of death. It was a place of death. موآب اصلا نمایانگر سرزمین مرگه. And in what other sense? Okay, the 2 boys, the 2 sons died there. In what other sense was Moab a land of death? از حالا اینکه 2 نفر اونجا مردن، شوهر حالا بچه‌هاش هم اونجا مردن کاری نداریم. از چه باب دیگه، از چه دیدگاه دیگه میشه گفتش که اینجا سرزمین مرگه؟ It is desert. Yes. Think about not the literal. What about the spiritual? نه What- چیزای روحانی، نه چیزای فیزیکی رو ازش دور شید، اصلا بحثش بحثای روحانیشه. مثل خب مثلا شاید انقدر مردم فسادشون It's a corrupted places with wicked people. Yeah. Yes. It was. They didn't worship the God of Israel there, the living God. They worshipped the Moabite gods. و درسته دیگه، همونطوری که شیمن گفت و آمهتی گفت اصلا نباید قاطی میشدن، چون به خاطر اینکه اصلا اونا خدای اسرائیل رو نمیپرستن، اونا خدای موآبیان رو داشتن. So whilst we can understand why they left because of famine, it was a mistake to go outside of the land. They would give up their land, their inheritance, which God promised them, and they went to the land where all the men died. و چیزی که تا الان فهمیدیم اینه که سرزمینش رو ول کردن به خاطر قحطی، سرزمینی که پر از برکت بود، و اومدن به سرزمینی که خدا اصلا گفته بود نرید و سرزمین مرگه، و مردن. دیدیم که همشون مردن. And in these days, when the male
the father and the two sons died, what happened to your inheritance, to your land? What happened? و امروزه اگر پدر خانواده بمیره و دو تا بچه‌هاش هم بمیرن چه اتفاقی میفته برای ارث و میراثش؟ چیه دیگه کسی نمونده که بدونم. عروسشو نه میگه امروزه. It depends you live in which country. I know. In Israel, so ببخشید مثل این افراطیان منظور افراط و تفریطه یا اسمه؟ نه اسمه. basically in Israel, if the male descendants died out, then the land would be given to someone else. It wouldn't continue in the family. و غالبا تو اسرائیل اینجوری بوده که اگر میمردن اینجوری هم مرد هم پسرش دیگه سرزمین و هرچی ارث و میراث داد میدادن به یکی دیگه، نمیومد از خط خانوادگی دیگه بیاد پایین برسه به بقیه. So how would you describe the situation for Naomi and for Ruth and for Orpah? و چجوری میشه الان وضعیت اینا رو شرح کرد؟ نامی و روث و با یکی اسمش چی بود؟ اورپا. چون هیچی نداشتن و برمیگشتن. They didn't have anything to live, so they had to go back to Israel. They lost everything. They had nothing. So they had no husband, they had no food, they had no God, they had no land. They were strangers now to Israel. So they were totally lost in this, lost everything. و در واقع درسته دیگه همه چیشونو از دست داده بودن. نه همسایه داشت، نه بچه‌هایی داشت، نه غذا داشت، نه خدای اونجا بود، هیچی نداشت. So I guess there's a lesson here is that if we go out from the house of God, the church, the ecclesia, if we go out into the world looking for food or for spiritual food outside of the church, then we're going to face death. We're going to lose everything. و این درسش برای ما تا 50 اول این باشه که نه حالت فیزیکیش، حالت معنویش، درسش اینه که یادمون باشه زمانی که خانه خدا رو ول کنیم که همین کلیساه، اگر ول کنیم قطعا در خارج از این محیط، در خارج از این جو، مطمئناً با خیلی مشکلات در دنیای پیرامون مواجه خواهیم شد، حتی مرگ. Now everybody makes mistakes. We're just like Elimelech and Naomi. What is the best thing to do? What would be the best thing to do now? و همه اشتباه میکنن و حالا نگاه کنیم به الیملک و نامی بهترین کاری که میتونستن بکنن چیه؟ چی کار میتونستن بکنن؟ Return to go home, to go back. Yeah, and God will always look after those who come back to him. و خدا همیشه نگاه میکنه به کسی که بهش برگرده. خب این برای ما استعارت چیه؟ ترک نکنیم سرزمین. استعارت چیه؟ یعنی ترک نکنیم. کلیسا رو ترک نکنیم. کلیسا که خانه خداست رو نباید ترک کنیم. چون اگر از این محیط که محیط خداست دور شیم، قطعاً تو دنیای پیرامونمون با خیلی مشکلات مواجه میشیم. همونطوری که اینا ول کردن اومدن یه جا دیگه دو تا پسرش رو از دست داد و برگشت. So, Naomi, being a faithful woman, decides to go back. And we read the reason for this in verse 6. و آیه دلیل این که نامی تصمیم گرفت برگرده تو آیه 6. خب نامی هم خب بالاخره یه انسان خیلی خدا ترس. So we just read verse 6. آیه 6 نوبت کی بود؟ پس نعومی با عروسانش برخاست تا از دیار موآب بازگردد، زیرا در دیار موآب شنیده بود که خداوند به یاری قوم آنها به یاری قوم آمده و بدانها خوراک داده است. آن دو با از کافی. Sorry. So what had happened in Israel whilst they were in the land of Moab, where all the men were dying, when they had no food, away from their inheritance and their land, what had happened in Israel? الان چه اتفاقی طبق این آیه در اسرائیل افتاده؟ God bless them again. God bless them again. They should have stayed there. Okay. پس باید وامیستادن. نکتهش اینجاست. So now they decide to go back to the land of Israel with Naomi with her two daughters-in-law. و نامی و دو تا عروسش باید برمیگشتن دوباره به سرزمین اسرائیل. Now this story is like a parable because one of the daughters decides to stay with Naomi and go back to Israel, and one of them stays in Moab. و
تقریبا حالت مثالوار این داستان و الان بیشتر بازش میکنه، چون یکی از عروسا اصرار کرد که برگرده و یکشون تصمیم گرفت که بمونه. And in fact, Naomi expected both daughters to stay in Moab. در حقیقت نامی از جفتشون خواست و اصرار هم کرد بمونن تو موآب و برگردن خونه مادراشون و دوباره ازدواج کنن. So let's read verse 8 and 9. آیه 8 و 9. اما نعومی به دو عروس خود گفت بروید، هر یک از شما به خانه مادری خیش بازگردید، خداوند برای شما احسان کند، چنان که شما بر آن مردگان و بر من احسان کردید. خداوند عطا کند که هر یک از شما در خانه شوهر خود آسایش یابد. آنگاه ایشان را بوسید، آنان به صدای بلند گریستند. مرسی. Okay, nice. So Naomi expected both daughters-in-law to stay in Moab because that's where they were from. Why should they be interested in going back to Israel? و نامی هم خیلی اصرار کرد که برگردن بمونن سرزمین موآب، چون اونا متعلق بودن اصلا به اونجا. دلیلی نداشت که از اونا بخواد برن به اسرائیلی که بهش متعلق نیست. And really, we need to put ourselves into the shoes of these two women because we have a choice to come back to God or to stay in the world. و ما باید خودمون رو تو جای این دوتا عروس قرار بدیم. ما گزینه داریم، میتونیم بریم سمت خدا، میتونیم بریم سمت دنیا. So let's read what happens. Do we know what happens? میدونید چه اتفاقی؟ کی رفت؟ روت رفت. Okay, verse 14. با ایمان بود ولش نکرد. بخونید. رفت. مادر شوهرش داشت برمیگشت. اون موند. یعنی اونجا نموند با مادرش. اوکی. Let's read verse 14, please. آیه 14. پس دیگر بار به صدای بلند گریستم و اورپا مادر شوهر خود را بوسید، اما روت به وی چسبید. So Orpah says goodbye to her mother-in-law, and Ruth, what's the Farsi word there? Ours is clave, stuck to? Yeah, clung on to her. Yeah. So two very different decisions here. Pardon? As a clinger. Yes, like glue. Yeah. So two very different decisions made here, and we have this choice too. و دقیقاً این دو تا تصمیم کاملا متضاد همینجا گرفته شد. عین ما که میتونیم تصمیمات متفاوت بگیریم. So let's just read now exactly what Ruth says because it's really, really important. This. و بخونیم که روت دقیقاً چی گفت، چون واژه به واژه‌اش مهمه. 16 and 17. آیه 16 و 17. اما روت پاسخ داد اصرار مکن که ترکت کنم و از نزدت بازگردم. هر جا که بروی میآیم و هر جا که منزل کنی منزل میکنم. قوم تو قوم من و خدای تو خدای من خواهد بود. هر جا که بمیری میمیرم و همانجا دفن میشم. خداوند مرا سخت مجازات کند اگر حتی مرگ مرا از تو جدا سازد. چون نعومی دید که رود مصمم به رفتن با اوست، دیگر هیچ نگفت. Okay, thank you. So what does Ruth say here in verse 16? It's really important to look at this carefully. ببینیم روت چی میگه تو آیه 16، چون خیلی مهمه که با دقت بهش نگاه کنیم. چی داره میگه؟ Your God will be my God. Okay. How did she know what Naomi's God? Who Naomi's God was? کجا میدونسته خدای نامی چی هست و کیه اصلا؟ She lived in Moab all these 10 years. Didn't they worship the Moabite gods? و اون موآب زندگی میکرده و قطعا خدای موآبی میپرستید. But she used to live with Naomi. Okay, so what must have happened? یعنی چه اتفاقی افتاده؟ She impressed by them and they affected on them. Yeah, in what way? What must Naomi have done? چی کار کرده نامی که Perhaps when God stopped famine in Israel, she believed that God's working on Israel. Yeah, and Naomi must have told her daughters-in-law about her faith, about where she came from, the land of Israel, and the faith and the God that she worshipped. نه خب اینجا نداریم، ولی قطعاً خب نامی صحبت کرده راجع به خداشون و اینکه چه اتفاقی افتاد، چی میپرستن و چی شد که بلند شدن اومدن. So Ruth gave up everything
to do with her background, her Moabite home, her comfort, gave all of that up and joined herself to her mother-in-law. پس روت در واقع همه چیشو تسلیم مادر زنش کرد و همه چیشو گذاشت پشت سرش، زندگیشو و مادر شوهرش ببخشید، همه رو ول کرد و تصمیم گرفت که باش بره. So she's joining herself to somebody who believes in the God of Israel. That's the thing. و نکتهش اینه که اون خودشو به کسی واگذار کرد و به کسی چسبوند که خدای اسرائیل رو میپرست. And if we look in verse 17, what was she giving up? What did she say in verse 17? That must have been very, very difficult for her to do, for Ruth to do. و آیه 17 داره چیزی میگه که ممکنه خیلی خیلی براش سخت باشه. Who would you like to be buried next to? دوست دارید کی بغلتون دفن شه؟ خود شما. Who? Dearest one. Yeah, your husband, who you've lived with for 10 years, and Ruth is saying, I don't want to be buried with him. I want to be buried somewhere else, somewhere where I have a hope, not in this dead land. و تصمیم روت اینجاش مهمه که میتونست بگه که من میخوام دوست دارم بغل شوهرم دفن شم، چون خیلی‌ها خب این تصمیم میگیرن، عزیزترین کسی ده ها سال باهاش زندگی کرده بوده، اما ول میکنه و میگه دلم نمیخواد تو این سرزمین بمونم. And was this like a very was this a promise that she made lightly, made just quickly, didn't think about it? و این در واقع یه جورایی قولی بود که خیلی زود تصمیمش رو گرفته بود. یعنی اینجوری نبود فکر می‌کنید که قولی نبود که خیلی زود بهش رسیده بود، خیلی عجله نکرده بود. No. No, because look in verse 17, she says, ما میتونیم اینو بگیم که اینا وقتی که از بیت لحم رفتن موآب، خب این یه نوع عذابه که به اینا نازل شد دیگه، شوهرش و پسراش مردن. خب این شاید درسی بود از طرف خدا، یه وحی بود از طرف خدا، این به اشتباه خودش پی ببره و همونجا باعث بشه که مثلا یه جوری توبه کنه و بخواد برگرده. کی نامی؟ آره ولی اینا که گفت آره، ولی روتو داره میگه، تصمیم روت. چرا الان این به اون، خب این اتفاق برای اونم افتاده دیگه، خب اینا قاعدتا با هم دیگه دارم این The incidents which happened for them, like their husband, that it was like a lesson for them. Then God revealed their powers to them, strength to them. yeah, and So they changed their mind. yes, it would take a very strong person to leave everything behind. عذاب خدا بهشون نازل شده و اینا. Yeah, sometimes in our lives we have hard choices to make, and Ruth made the right choice. ولی نکته که این داره روش تاکید میکنه اینه که خیلی آدم باید قوی باشه که بتونه همچین تصمیم، که همه چیشو پشت سرش بذاره بیاد، حتی حاضر نباشه پیش عزیزترین کسش دفن شه. So now they're going to come back into the land of Israel. What do we think it would be like for Ruth and Naomi coming back to Israel? و چه جوری میتونه باشه؟ حالا تصور کن که مثلا عروسه رفته همه چیش از دست داده، مادره، بعد با عروسش بلند شده برگشته توی سرزمین، چه حسی دارن الان؟ A stranger, like a stranger. Like a stranger, yes. How else might they feel? They've abandoned their homeland for 10 years. How do you think the people would treat them when they got back? این یه حسه. یه بعد دیگه هم اینه که رفتار مردم خب مسلماً خیلی بد میتونسته بود. چه جوری میتونستن باهاش رفتار کنن مردم؟ برای خودت میگی؟ What? I didn't hear. Oh, louder. بدترین بدترین رفتاری که میتونن داشته باشن میگه The bad manner and bad treat to them. Bad Like what? mocking them. Yes. And you left in the bad times, now you come back, now we've got, yes. It would be humiliating. دقیقاً تحقیرشون میکنه. تحقیر و سرزنش. اینجا توی این داستان ما نعومی به عنوان یه آدم با ایمان میشناسیم یا یه آدم بی ایمان؟ We have Naomi here as a God-fearing man or not? Naomi, yes. Very, very good, faithful. Yes. So why did he left? But I think she left because Elimelech, the husband, wanted to go.
because he died in Moab. شوهرش میخواسته. الیملک چیز بوده به ایمان بوده. So چی بود اسمش؟ Elimelech. wasn't faithful enough. Well, we're not told directly, but I think so because he died and the sons died. نوشته که نشده ولی ظاهرا اونا مردن دیگه. الیملک مرد و بچه‌هاش هم مردن. ظاهرا اونا به ایمان بودن. He was the one with the responsibility. He should have stayed in Israel to look after his inheritance, his land. و اون کسی بوده که مسئول بوده. بعد میمونده تو اسرائیل و از فرزنداش و از میراثش مراقبت می‌کرده. پس چرا توی آیه 6 گفته که انگار قصد کرده که با عروساش برگرده به سرزمین ما، به سرزمین از سرزمین موآب برگرده. خب یه نبوده که الیملک مرده دیگه. موآب بازگرده. خب با کی برمیخواسته؟ شوهرش مرد دیگه. من میدونم خب ولی از من میگه به عروساش میگه وایسین شما پیش خانواده‌تون. برخواست. Elimelech dies in verse 3. No, in verse 6. Yeah. It says that they stand up to go to the Israel with their sister-in-law. Yes. So, but he accepted them to stay. But now No, only Naomi and the daughters are alive now. Yeah, Verse 6. daughter-in-law. But in verse 6, the language, the tongue says that they stand up to go. They decided to go. Yeah, they decide to go home, which is the right thing to do, wasn't it? Yeah, but when we go further, Yeah. she asked them to stay in a mob. Yeah, I think Naomi was maybe testing her daughters-in-law whether they really wanted to make this journey back. It was going to be difficult life in Israel. درخواست بزرگی بوده دیگه. زندگی براشون تو اسرائیل خیلی سخت بوده. قطعا می‌خواسته امتحانشون. که واقعا انقدر ایماندار هستن که بخوام بیان. اوکی قبول. ولی چرا اومده گفته که زیرا در دیار موآب شنیده بود که خداوند به یاری قوم آمده و بدانها خوراک داده است. چه دلیلی هستن؟ نمیتونم بفهمم. دیار منظورش اسرائیل ها. نمیشه دیار موآب. زیرا در دیار موآب شنیده بود که خداوند به یاری قوم آمده. قوم اسرائیل. قوم اسرائیل فهمیده که قحطی رفته. داستان الان میریم جلو میره میبینن که همه دارن گندم میکارن، جو میکارن تو اسرائیل. آره اون قوم اسرائیل. Okay, so we've got Ruth and we've got Naomi, the mother-in-law, and in chapter 2 now we come across the man in the story, the hero. Okay. و باب دو با یه در واقع قهرمان داستان آشنا میشیم دیگه. مردی وارد داستان میشه. So let's read verse 1 to 3, please. 1 2 3. باب 2 آیه 1. و اما نعومی خویشاوندی از طرف شوهر داشت بوعزنام که مردی بود سرشناس از خاندان الیملک. مرسی. روزی روت موآبی به نعومی گفت رخصت ده تا به کشتزارها بروم و در پس هر کس که بر من نظر لطف افکند خوشه‌چینی کنم. نعومی پاسخ داد برو دخترم. پس روانه شده به کشتزار رفت و در پس درودگران به خوشه‌چینی مشغول شد. از هوا به قسمتی از کشتزار درآمد که متعلق به از خاندان الیملک بود. Yes. So, what's the name of the man? اسم این شخصیت جدید چیه؟ Boaz. In Hebrew, his name means strength, strong. و در عبری اسم بوعز به معنی قدرت و قویه کل. And what was his job? شغلش چی بوده؟ He had a field. Yeah. What was his job? شغلش چی بوده؟ Farmer. Okay. And he was a rich man. So he probably owned many fields. و خیلی پولدار بوده و ظاهرا خیلی هم زمین داشت. Now, when Ruth and Naomi came back to Israel, they had no food. So how were they going to get food? وقتی نعومی برگشت با روت به اسرائیل غذا نداشتن. چجوری باید غذا تهیه می‌کردن؟ Should work. To work. Now, do you think people in Israel would let a Moabite work in a field? فکر می‌کنید یه اسرائیلی اجازه بده که یه موآبی کار کنه اونجا؟ No. Be like, you're a stranger. You can't work here. I mean, تو غریبه نمی‌تونی. you understand? ماها خوب می‌فهمیم. So this was very difficult. So Boaz, how would you describe him?
he allowed Ruth to work in his field. و بوعز رو ولی اینجا داریم چجوری تشریح شده این شخصیت اجازه میده که کار کنه. He was very famous. Famous? Yeah. Anything else? What about his character? درباره شخصیتش. Good man. Good? Godly man. Anything better than good? بهتر از faithful. Faithful? Generous. Generous. Yes, good. Yes. So he's very kind. Not every boss would let workers do this. و هر رئیسی کار نمیده اینجوری اجازه نمیده که نفر صاحب کار شه. And in verse 3 there's a little phrase that says it was her, what's this? It was her chance. Verse 3. Yes. She happened to come. Yeah. In, I don't know what that is in Farsi. Do we think this was just by chance? Did it just happen by chance? از قضا. میگه این اتفاقی که رفت سراغ این افتاد با شانس بوده. Did she magically just come to Boaz's field by chance? یعنی اتفاقی بوده. Why? Why not? She was so faithful. Yes, but why else? Who was looking after her? کی مراقبش بود؟ God. Yes, so he guided her to this field, to this man. خود خدا کشوندتش سمت اون زمین اون زمینه کشوند. یاره دیگه. Now we're going to read verse 4 now. Just look at how Boaz speaks to his workers and how the workers speak to their boss. و حالا الان میایم جلوتر میبینیم که چجوری بوعز با کارکناش صحبت میکرده و کارگرا چجوری باهاش صحبت میکرده. Verse 4 please Lisa. Börjar Boaz ägde med Betlehem. Det var så korset. Zot köpte mig upp. Det att jag jobbar i Zot i bekofta. So what's going on here? When I get to work, my manager doesn't say to me, "Hello Dave, the Lord bless you." میگه ببین چه جوری رفتار میکنن. یه رئیس الان صاحب زمینه اومده ببین به کارگراش داره چی میگه. میگه من وقتی میرم سر کار رئیسم نمیاد به من دست بده. میگه چطوری خدا برکتت بده. So what's going on here? چه خبره پس اینجا؟ What kind of a person was Boaz to work for? با چه شخصیتایی کار میکرده؟ کارگرها چه مدل شخصیتایی بودن که اینجوری با هم صحبت میکنن؟ So godly and faithful. Yes, the people who worked for him had to have some respect for God and for God's word. و حتی کسایی هم که براش کار میکردن مشخصه که احترام خاصی برای خدا و کلام خدا قائل بودن. دلایلی هم که خیلی بهش احترام میذاشتن که یه منطقه خیلی کوچیک بوده و همون میشناختن دیگه. And she was so famous and people respect him. کسی که همه خانواده‌اش رو ترک میکنه و میاد قطعاً مشخصه که به چه دلیلی اومده. And he finds Ruth as a stranger, but he found her as a faithful because he left everything behind. Yeah. Good. So, yes. Now in the law of Moses, do we know what the law of Moses is? Yeah. قوانین موسی. In the law of Moses, there was a law that told farmers how to, what they were to do with their fields. یکی از قوانینی که تو چیزای موسی به خدا به موسی داد راجع به رفتار کشاورزا بود نسبت به زمینشون که چه جوری باید کشت کنن. Because what do farmers do today? Do they leave any fruit, any corn, any harvest untouched, or do they just take everything? الان کشاورزا چه جوری کار میکنن؟ چیزی میذارن تو زمین بمونه یا همه چی رو درو میکنن؟ Yeah, they harvest everything. Take everything. In fact, one of the problems we've got in the world at the moment is over farming of land. و یکی از مشکلاتی که الان تو زمین کشاورزی هستن دنیا باش گرفته اینه که بیش از اندازه بهره میکشن از زمین. و زمین جوابگوی اون همه کشاورزی نیست. But God made a law in the law which would give something to the poor people, to the strangers. و یکی از قوانینی که خدا براشون گذاشت الان تو لاویان میخونید که گفته که به صاحبان زمین گفته که وقتی درو میکنید گوشه ها رو درو نکنید که بقیه فقیرا بیان بردارن. So just keep a finger in Ruth and come back to Leviticus. روث رو نگه دارید همینجا بیاید به لاویان باب 20. Third book of the Bible. Leviticus, Genesis, پیدایش، خروج، لاویان. Chapter 20. Chapter 19. 19. Bobby News.
152 لاویان 19 Verse آیه 9. 19 Chapter 19 verse 19 9. No. Chapter 19 verse 9 9. آیه 9 52 19 باب آیه 9 و 10 Yes, verse 9, please. Kur do të korni tokat tuaj, nuk do të korni derisa në cepat e arës sate dhe nuk do të mbledheni kallet që kanë mbetur pas korjes sate. Thou shalt not glean thy vineyard, neither shalt thou gather every grape of thy vineyard. Thou shalt leave them for the poor and stranger. I am the Lord your God. So God, in his kindness, his mercy, he provided for the poor and for the stranger. و خدا تو عشق و مهربونیش برای به فکر فقیراست و اینجوری درخواست کرده و این دستور رو داده که اینجوری غذا بذارن برای فقرا. So if you were a farmer and had a vineyard, what did you have to do? و اگه شما مثلا یک کشاورز باشید و تاکستان داشته باشید چیکار باید بکنید؟ Make wine. We must leave something for poor people. Yes, leave some grapes. How would that make you feel as a farmer? چه حسی بهتون میده به عنوان یک کشاورز؟ It's not a natural thing to do, is it? You want everything for yourself. راحت طبیعی نیست چون آدم همه چیزو میخواد. So what did they have to do with the corn and with the wheat and with their fields? What did they have to do? و چه کار مجبور بودن طبق چیزی که خدا بهشون گفته بوده برای زمین، ذرت یا هر چیزی که میکارن. خدا چی گفت چیکار کنید؟ What did they have to do with their fields? Take everything? همه رو ببرن؟ No. Leave the corners. The corners. Yeah. This is really important because on a field, if a field is this shape, they leave the corners. Now, we're not going to look at this, but in the New Testament, when Jesus is walking through the crowds, there's a lady, a woman, who had an illness with blood. And what part of Jesus' cloak, dress, does she touch? They don't know. No, but interesting it's nice to talk. No. Yeah. اینکه گوشه رو چرا باید بذارن مهمه. یادتون باشه تو عهد جدید یه جایی مسیح داشتش توی جمعیت خیلی شلوغی میرفت، یه زنی خودش رو سعی میکرد از جمعیت لای جمعیت به اون برسونه که مشکل خونریزی داشت، دنبال شفا میگشت. کجای لباس مسیح رو لمس کرد؟ corner. Yes, the corner, like here. She grabs the corner. Now, what was wrong with the woman? مشکل زنه چی بود؟ Blooding. Yes, bleeding. So, and what had she spent all her money on? 12 years. For 12 years. 12 years. She paid the doctors to make her well, and she had no money left. She was not sure if she was a widow, but she had nothing left. و هیچی نداشت. 12 سال همه رو خرج دکتر کرد. And as soon as she touched Jesus, the edge of his coat, she was healed. Now in verse 10, what does it say at the end of verse 10? What was the reason for this law in the law of Moses? دلیل این قانون موسی چیه؟ تو آخر آیه 10 داره میگه. Leviticus, Levian. لاویان باب 19 همون آیه 10 و 11 9 و 10. Leave it for poor people. Leave it for the poor and for the what? For stranger. برای غریبان هم. So what was Ruth? روث چی بود؟ روث هم غریب بود. And a stranger. هم فقیر بود هم غریب بود. So here we've got a man, Boaz, keeping the law of Moses, doing what God asked his people to do. و دقیقاً بوآز رو اینجا که داریم، بوآز دقیقاً داره کاری که خدا دستور داده به موسی رو انجام بده. And I bet he was about the only farmer in Israel who kept this law. و میگه من شرط می‌بندم که تنها کشاورزی بوده که اون موقع این کارو می‌کرد. Now come back to Ruth. more than this, he looked after the women who were collecting the grain. و جدا از اونم خیلی مراقبت می‌کرده از کسایی که داشتن جمع می‌کردن خوشا. So if we can read chapter 2 and verse 8 and 9. آیه 8 و 9 باب 2. آنگاه بوآز به روث گفت دخترم گوش فراده، به کشتزار دیگری برای خوشه چینی مرو و اینجا رو ترک مکن، بلکه همینجا با کنیزان من بمان.
نه شمایی نه 8 و 9 8 and 9 تو نخون دیگه آها آقا من میخونم، من اینجا میخونم. چشمانت بر کشتاری باشد که در آن درو میکنند و از پس ایشان برو، جوانان را امر کردم که تو را لمس نکنند و به هرگاه تشنه شدی نزد کوزه ها برو و از آبی که جوانان میکشند بنوش. Yes. So what did Boaz, what did he tell Ruth not to do? به روز گفت چی کار نکن بوعز don't leave this place. Don't leave my field. And what else did he say in verse 9? یه چیز دیگه تو آیه 9 میگه What was the problem with these poor and strange women who had this kind of work? What would happen to them? و چه مشکلی برای این زن فقیر و غریب وجود داشته؟ ممکن بوده چه اتفاقی براش بیفته؟ چی شد؟ تاچش کن. Might some people, touch her. Yeah, molest them, maybe even rape them, because they would to get this kind of work and to have this privilege, they would have to pay. Sometimes, they'd be used and abused. و خب بوده دیگه اونجا بعضی وقتا با پول هم سوء استفاده میکردن در واقع. So Boaz, what kind of a person was Boaz when he said, "I've told my men, my worker, my men who work for me, not to touch you"? What kind of a person was he? چه شخصیتی، چه نسبتی میتونیم به بوعز بدیم وقتی داره میگه که به کارگران گفتم به دست نزنه؟ Good. Something else. Faithful. Not good. Good is banned. Can't say good. خوبا دیگه نگید، اصلا ممنوعه. خوب که صفت نمیشه که. Watchful. Yeah. Spiritual. Yes. Protecting. He protected her, didn't محافظت کنه، مراقبت میکرده دیگه ازش. Protected her from being used and abused. So he loves her. Now in verse 8 he calls her my daughter, and Boaz we think was quite a lot older than Ruth. و آیه 8 ببینید داره میگه که دخترم، پس احتمالاً بوعز بزرگتر بوده، یه مقداری بزرگتر. Now we're going to come now to chapter 4. Boaz is going to marry Ruth, okay, which is a nice story. بوعز میخواد که با روث ازدواج کنه. But to marry, the whole point of this story is that Ruth is going to, and Naomi are going to get their inheritance back, their land in Israel back. و نکته اینه که تو این داستان قراره این اتفاق بیفته که نعامی و روت قراره که چیزشون رو بگیرن، دوباره میراثشون رو پس بگیرن، چیزی که تو اسرائیل براشون مونده بود. How is that possible? How is that going to happen? They left Israel. اونا جا گذاشتن دیگه، همه چی رو پشت سر گذاشتن، ارثی هم بهشون قرار نبود برسه. چجوری ممکن بود این عملی بشه؟ Just get married with someone. Yes. Any person? هر مردی؟ No, an Israelite. Yes, any Israelite? هر اسرائیلی. بعدا نسل داوود باشه. نه. یکی باید پول داشته باشه بخره. اون ارثشون رو بخره که بهشون بده. Who did the land originally belong to? زمین به کی تعلق داره؟ نعومی. No. Elimelech. The man, the male, I'm afraid. Yeah. So it's Elimelech. So what Ruth had to do was find a close relative of Elimelech to marry. پس کاری که بعد میکرده این که اول از همه این که کسی که قرار بوده ازدواج کنه باید یه شخص خیلی نزدیک به الیملک بوده باشه. Now were you listening when we read chapter 2 and verse 1? باب 2 آیه 1. فامیل الیملک. فامیل. He was a very close relative. Now in chapter 4 there's a problem. آیه 4 یه مشکلی به وجود میاد، باب 4. Because there was somebody who was a closer relative to Elimelech than Boaz. یه کسی هست هنوز تو اونجا که از بوعز نزدیکتره، فامیل نزدیکتره به الیملک. And he wanted to buy the land. He wanted to buy the fields of Elimelech.
و اون میخواد که زمین‌های الیملک رو بخره. Or he wanted to get it for himself. و میخواد برای خودش نگه داره. And he's just about to buy this land, and Boaz says to him, let's have a look in verse 5. Let's read verse 5. 4 آیه 5. احسان داره میخونه. 5. آنگاه بوعز گفت روزی که زمین را از دست نعومی بخری، رود موآبی را نیز که بیوه آن در گذشته است از آن نام خود خواهی کرد، ساخت تا نام آن مطوفی را بر میراثش احیا کند. Okay, so if you want to buy the land, Boaz says, you've also got to marry Ruth because she comes with the land. و بوعز به اون طرف میگه که اگه میخوای زمینا رو بخری باید با روت هم ازدواج کنی چون اون با زمینا میاد. Now how does Boaz describe this transaction at the end of verse 5? آخر آیه 5. Yes. How does he describe this buying of the land? و این معامله رو این پرداخت چجوری چیز میکنه؟ تشریح میکنه. It's the last line of verse 5. To keeping the name of the Abimelech alive. Yes, in English it's to raise up the name of the dead. Yeah. So what does that remind you of? Raising up the dead. این چی رو یادآور شما میکنه؟ چیزی هم مرگ احیا کردن، بلند کردن. Jesus Christ. Yeah, and Boaz is a type or a shadow of Jesus Christ. و بوعز هم اینجا یه سایه‌ای از عیسی مسیح در واقع. خیلی ایمان داره. It's repeated in verse 10 to raise. دوباره آیه 10 تکرار میشه. He's marrying Ruth to be his wife to raise up the name of the dead. حالا باشه بر میراث وی باقی نگاه دارم و تا نام او از میان برادرانش و دروازه شهرش محو نگردد. So the amazing thing about this story is that Ruth went from being a stranger, being poor, having nothing, having lost everything, and now she's married to a faithful man who is like Jesus, who's going to look after her for the rest of her life. و داستان بزرگترین نکتهش اینه که روت یه سرزمینی میاد که همه چیزو ول میکنه به عنوان یه فقیر و غریب میاد به سرزمینی و با یه کسی آشنا میشه که یه سایه‌ای میشه گفت عیسی مسیح یه انسان فوق‌العاده ایماندار و قراره که احیا بشه دوباره بازخرید بشه اون سرزمین. But the amazing thing is they have some children, have a son. Anyone know who the son is? مهمترین قسمت داستان اصلا کل داستان روس رو ما برای این بررسی کردیم که حالا قراره بچه داشته باشن. کسی میدونه اون بچه کیه؟ It's David come from there. Yeah, verse 17. Let's read verse 17. Verse 17. بچه پدر بزرگ داوود دیگه. 17. آیه 17. زنان همسایه‌اش طفل را نام نهاده، گفتند پسری برای نعومی زاده شده است و او را عبید نامیدند. او پدر یسا پدر داوود است. Was that verse 17? Yeah. Okay. So, what was the name of the child? اسمش چی بود؟ Obed. And he had a son called یه اونم یه پسر آورد یسا. Yasor. Jesse. Yasor. Wow. Okay, and he had a son? David. Yes. So, King David, famous King David. So, Ruth was the great grandmother of King David. پس روت میشه مادر بزرگ داوود. You think this is good, okay? Now come to finally Matthew chapter 1. با این تمام بیاید به متی. And just think about how important this chapter is in the Bible. It's the very first verses of the New Testament. ببینید خیلی مهمه این چند تا آیه اولیه متی. در ظاهر یه ژنئالوژی یا همون یه شجره نامه‌ای بیش نیست. اما اولین آیه های کتاب مقدس در باب عهد جدید. Matthew chapter 1 verse 1. 1252. You're giving them the page number. You're giving them the page number. Yeah. Matthew Barbie
sec. باب یک. Yek. Ayah yek. Just verse 1. Verse 1. Yeah. فقط آیه یک. پس روت مادر بزرگ داوود شد. مادر بزرگ. Who's reading verse 1? بچه‌ها یه نفر بخونه چه تعارف کنید. Overall. Okay. Okay. Yeah, right already. You've read it? Okay, sorry I missed it. So what is the first description of Jesus Christ? اولین توضیح راجع به عیسی مسیح تو عهد جدید. What's he called? Son of David. پسر داوود. Not son of Joseph, not the son of God. نگفته پسر خدا، پسر یوسف. Son of David, right? پسر داوود. And Son of Abraham. So two incredibly important people in the Bible. و دو تا انسان فوق العاده معروف. Abraham, Isaac, Jacob, Judas, then ابراهیم، اسحاق، یعقوب، از یعقوب یهودا. و این یهودا هم میگن بعداً وارد شه که چرا یهودا. نخستاده یعقوب رئوبین بود اما بعداً تغییر پیدا کرد. یهودا چهارمی بود. بنابر نقشه خدا 3 تاشون شریر شدن. یکیشون با زن پدرش خوابید، 2 تاشون هم رفتن کشت و کشتار کردن. نوبت به یهودا رسید واسه اینکه عیسی قرار بود از یهودا بیاد. خیلی عجیبه اون داستانش که چطوری اون 3 تا نخستاده کنار زده شد. And آیه 5 دزدید یه جورایی. آره. آیه 5 آیه 5 بوعز را از راهاب آورد و بوعز عبید را از رود. عبید یسار را آورد و یسار داوود پادشاه. So this lady, this woman who was lost, a stranger, poor, had nothing, is now in the genealogy of Jesus Christ. و یه زنی که همه چیشو از دست داده بود و به عنوان یه غریب و فقیر به سرزمین اومده بود، حالا میاد تو شجره‌نامه عیسی مسیح قرار میگیره. So the lesson for us is we can be strangers, we're not Jewish, we're not Israelite, we can be poor, we can be lost, but we can also be in the line, the genealogy of Christ. و نکتهش و درسش بر ما اینه که ما هم میتونیم فقیر باشیم، ما هم میتونیم غریب باشیم، میتونیم همه چیمون رو از دست بدیم و میتونیم اصلا گم بشیم. اما و میدونیم که ما هم جزء بنی اسرائیل نیستیم و غریبه هستیم همینجوری چون جزء اون خاندان نیستیم. اما میتونیم تو خط شجره‌نامه مسیح قرار بگیریم. So just like for those who are here for the Ethiopian eunuch, here's a man from Africa who had nothing. He's also in the family of Jesus. And here we've got a Moabite who's in the family of Jesus. Who else is in this family of Jesus can we find who was not Jewish? تو این چند خط اول شجره‌نامه کیا به نظرتون زیاد بنی اسرائیلی نیستن، یهود نبودن؟ چون یکشون حالا اون حبشی بود که اون الان روت ما پیدا کردیم که از موآب بود، اومد تو شجره‌نامه قرار گرفت. There are 4 women here who are not Jewish. 3 تا زنن تو شجره‌نامه عیسی مسیح که یهود نیستن. I'll tell you because verse 3 we've got آیه 3 تامار. She was a Canaanite. چون کنعانی بود دیگه. Hated by the Jews. چون متنفر بودن یهودی از کنعانیان. But in the genealogy of Christ. تامار کنعانی بوده و در چیز خیلی جالبه که وقتی داستان یوسف رو میخونید تو کتاب مقدس باب 37 یوسف شروع میشه تا باب 50. بیشترین کسی که باب بهش اختصاص داده شده یوسفه. یهو باب 38 شجره‌نامه یهودا میشه. چرا؟ تا به تامار برسه. اصلا داستان یوسف یه باب قطع میشه و شروع میکنه فقط فرزندان یهودا رو گفتن که چجوری تامار به وجود میاد. Verse 5 آیه 5 Rahab. Who was she? کی بوده؟ همون زنی بود که باعث شد دستمال بستن به دیوارای خونه و باعث شد A lady who calls to What was her job? What was her شغلش چی بوده؟ Prostitute. Yeah, prostitute. Yeah. So a prostitute in the genealogy of Jesus Christ. و یه روسپی در الان قرار داره اینجا تو شجره‌نامه عیسی مسیح. And she was from Jericho, so she wasn't probably Jewish either. Ruth, the Moabite that we read about tonight.
And then in verse 6, who else? آیه 6 No, verse 6. آیه 6 اوریا Can't count. No. Uriah's wife. Yes, which woman? There's a woman. Right, Uriah, that's the man. Okay? It's the Uriah's wife of a man. Wife of زن اوری. It's a woman called Bathsheba. Bathsheba, what's that in Fast? Bathsheba رو Bathsheba. سبا ما میگیم. And Uriah was a Hittite. Now they weren't Jews either. They were idol worshippers. اون از هیتیان بود اصلا. So we got all these 4 women who you would never expect to be in the family of Jesus here. This is the family you want to belong to, isn't it, in this chapter? و 4 تا رو میبینید که اصلا هیچ ربطی به اون خاندان نشن. و اصلا اون قضیه یهودا هم بابتش خیلی عجیبه که اصلا زن پسرش میاد خودشو به عنوان یه روسبی میشونه دم در دروازه و این میره یهودا میره مهرشو و عصاشو گرو میده. خیلی جالبه. So maybe in some of our other classes we'll learn about Rahab or David and Bathsheba. و با داوود و ملکه سبا رو و راهاب رو احتمالاً بررسی کنیم جلسه بعد. و کلا هم 2 تا کتاب مقدس داریم یادتونه. 2 تا کتاب به اسم زنه، یکیش روته یکیش ایستر. این 2 تا فقط به اسم زن. Yes, good. Okay, merci. Shall we just بیاین هم برای دیلی ریدینگ اگه میخوای بخونید. تاریخ داره هر روز نوشته چت بابایی رو بعد بخونید. Should we just close with prayer? بچه‌ها یه دقیقه. یه دعا کنیم تمام شه. بچه‌ها. سعید. آکان یه دقیقه. Lord God in heaven, we thank you once again for this time we spent together around your word. ای خدای ما در آسمان سپاس تو رو یک بار دیگه بابت زمانی که صرف کردیم و گذروندیم بابت خوندن کلماتت. We thank you for the example of Boaz and of Ruth. و مرسی بابت این 2 مثال بوعز و روت. And we pray that we might take hope and comfort in their story. و کمکمون کن که از این داستان امید و آسایش گرفته باشیم. That even as we are strangers and poor, that we might be able to join the family of Jesus Christ. باشه که همونطوری که ما غریب یا حتی فقیر باشیم بتونیم جزئی از خانواده عیسی مسیح حساب بیاریم. So we give you our thanks now in Jesus' name. و الان شکرمون رو از طریق عیسی مسیح بهت میرسونیم. آمین. آمین.